Oh, apay Andres? Nadamag mo tapilido ko, pati ni bagat ko. Sika ngay ba, ano tapilido? Siak Andres? Made, talikod mo. Paling ka nga talaga ba? Kunak ngamin no, madisak Andres. Napinta sa ate apelido. Kaibagam nga rodon ano, napintas nga talaga tapilido. Ni. To tapay lang bit Andres. Kapabanog mo pag na. Apa naman nugkan? Katatadar talang, umakatalang din bangir. Aya, kuna lang nun nagadayo din, nagnaantan. Nga lang titang abom. Pudutin na ya. Supaya ba? Nagimas tatag kapain. Atala, kapkapit ammom. Kinasana yakon ba? Lalalo tirabe, madya mga turog, naman kape. Makaturo kang ortirabe, no, kape ka? Kawa na ba? Pampaturog ko ti kape. Andres, madamag kuman. Ano ti damagang ba? Nagbayag tang agkadkadwan, jak pa mo ti apelido. Ay wala ya. Magpaitan na damag mga tabak. Ay, maday. Ano ba ti apelido man, Andres? Bonifacio ba? Ana? Bonifacio? Di ba bayani ajay? Andres Bonifacio? Umbak, apong ko na Andres Bonifacio. Atapang nga tao. Ay na, apaw, naratali bagat kao. Ay, agtatay pa kaldiro ang plataw. Di ba naungit ni Bonifacio, Andres? Abay nga orta mabuting ka kinibakit mo. Madya ka mabutang kanya na baak. Lab ko lang ajay. Madya lang patpatulan. Kasi ya, kinibakit mo ay, anati apelido na, apay tanagungit so na Andres. Ah, ni bagat ko baak? Kapugtuam anam mo. Pugisti sabam, ipapugtumpay. Nagadong apelido, mapugtuang arod. Kuno napugtuam ka, sikati kalalay nga tilubong na. Sige man latan. Commander Bawang. Bawang ti apelido na Andres. Kisti sabam. Adaya ti apelyido ti Bawang. Kiti damit na Andres. Idanto pa'y di La Union. Nakamam mo nga dadjilaw yun ba? Kiti damit Andres. Bawang La Union. Kumadi mo nga apelyido adi ba? Ili adi pagbagam. Aya, kuna lang no apelido Andres. Sigit de, agpugto ka bay. Commander Dante. Nagmuryot kamot tayo. Kaparehas lang anaga na jay. Kita na nga rod Andres. Nagriga mga pugtuan. Sigit de, magibaga ka pay. Nagadong apelyido dita. Commander Tigre Andres. Sure bulak ditan. Nalaki din na ya. Naramid mo mga hayop ni bagat kang. Apay madingag pay peso Andres. Nauyong ni bakit mo ano titawag mo di jay? Tigre. Madi ka man. Iyaw awan mo man ayun. Madi adi ti apelyido na. Awan, jag talaga mo Andres. Ibagam kit din. Sige man lang ka na yun. Igma ti apelyido na baak. Igma. Apay nagalan ni bakit mo nga apelido ka jay? Nagalas nga dinggin. Kata na nga yung mabaling ka. Kadi ti apelyido ni tatang na. Kanay bagay mo dinagan na. Apay nga naibagay Andres. Oh, ano ba ti nagan ni bagat ka? Commander Oh, ano ti apelyido na? Igma. Pagkadwa ma, dinagan apelyido na. Ah, Commander Igma. O di ba? Naibagay baak? Kumandirigma? Ugis ti sabam, Commander Igma. Sumigayam na ungit ni bakit mo. Siguro na yan di World War II. Kubo na baak? Nayanak yung World War II. So na nauwat so na. Sa balit lang anak ay. Awan ang road, nakasapol ka ti Mandirigma. Samantalang siya, kadi sapsapulik nga amasonak madik pa nasarakan. Kau ang mabaling ka. Sugasat ka. Gure ka man bit baak. Oh, apay Andres? Nadamag mo tapilido ko, pati ni bagat ka. Sika ngay baak? Ano tapilido? Siak Andres? Made, talikod mo. Paling ka nga talaga baak. Kunak ngamin no, madisak Andres. Napinta sa ate apelido. Kaibagam nga rodon ano, napintas nga talaga tapilido. Kwa Andres? Ano kwa? Kuhatit ka nga talaga. Kwa, nagkasangin. Ukis ti sabam, puro ka kwa. Kwa ba ti apelido? Mading ako Andres. Ay, apaw, nagkasangin. Ay naapaw, may sapay, papispisang ka. Ibaga mo na. Naibaga lang nga rodin Andres. Paling kan sa amit din. Kaya na nga iti talaga nga apelido. Nagkasang nga rod Andres. Ano? Nagkasang ti apelido?
Nagkas ang mo tibiyag mo ba? Sumulagay mati ka mas asawa ta. Nagkas ang tabiyag mo. Punay kami tin Andres, naguyaw kami tin. Apay, nakapitpidutan ni tatang mga tapilido yaw. Jakam mo akin tatang ko. Apay, madimdinamag ni tatang mga no, nagkapuan na tapilido yaw. Baka ang moment ni tatang ko apay tapakilamak pay. Nagkas ang mga talaga ta pinagbiag mo ba? Nauyaw ka lao na Andres, kahit ko pa yung tato yung apelido ka kaysa ata apelido. Ay sus ba? Kay ko lang ata apilido nga Bonifacio kaysa nagkasang. Ay Andres, may mayat atin nagkasang, tamay bagay dinagan mo. Ampay mo nga may bagay kanyak ba? Kitam, Andres nagkasang, o di ba naibagay kanyam? Kisti sa ma'am, may bagay nga. Naggaras nga dunggay. Kinaisak tumit kanyam nagkasang ti pinagbiag mo, kinibakit mo. Hoy, baak, for your information, happy ak kinibagat ko. Happy nga ibagbagam, apay mani nga tagpipisaw. Nagrigat ka lagi di nga katungtungan baak. Apay, pakpakatawain ka lang mita, dahil gusto ko, happy ka. In really si Kata, umubing ka mate. O, kisti sabam, nagagwapo ako mita kaysa ni idol ko. Idol mo suna baak? Kitwin na Andres, sika, sino idol mo? Ni Budots King baak. Ay, adi nagsala lang na nga ba kain? Nalalay nga kanya na baak. Nalalay nga ibagbagam, kasla ka na na asinan nga igis no, agsal. Oo na baak, ituloy mo. Agsal-sala ko na, green-minded ka nga talaga. Kung laki din niya ibagamong kahit, gutudag tadilang kahit. Apay nga guto dem, malasakto pa yung orte, tubay to no, guti dem. Kutil mo nam natan total ka, apo arak ka mate. Makasao ka. Uri si kamit, agkupit ka pa kinibakit mo, makagatang ka lang ti arak. Dati adi baak, untat tama din. Kaslatro Andres. Kupay sumay, sana nagkukupitan, nagpagpakadak no galat diwalit nan. Kit iso mo lang Andres, mutaling ka nga talaga. Sa balit nagkupit, sa balit nagpakada baak. Naintindiam? Wey, nahana nga tuling Andres. Hana nga tuling! Wen, nanggug kami ng bagam, baak. Ukis ti sabam, nagsakit tila pakayag. Sikat tinang rugi nga nagitutok tila payag ko baak. Kinaramid mo mit kanyak. Kung sino pa yung arti pangaramidak, at apa yung sa balay? Tistingin nga tabanger nga lapayag mo Andres, barbaring madi ka nga agtuling. Di sikat tinakapanunot. Madyak nga mapanunot, awa mo panunot ko. Yung bagpay man tambam, tamalagawi tayo. Pagawitan to Andres, To the moon. food trip, Brum brum. sip-sip. Sip sip, sikat tinapangsit. Hintaman lang kain, siya man tinabakin. Kung kanahin mo baak. Amok Andres. Kanahin ka magamot palang.